Le roi lion. Le soleil chaud et brillant se lève sur la savane africaine comme il le fait depuis le commencement de temps. Aujourd'hui, les premiers rayons du soleil levant tombent sur un spectacle étonnant. Sur toute l'étendue de la vaste terre des lions, les animaux se déplacent en immenses troupeaux, se dirigeant tous vers une même destination. Les éléphants avancent d'un pas lourd, les antilopes bondissent à travers les hautes herbes, les girafes trottent en se dandinant, les guépards courent, les fourmis avancent en file indienne, tandis que d'énormes volées de flamants sillonnent le ciel. Tous se dirigent vers le rocher du lion pour fêter la naissance du fils du roi Mufasa. Au sommet du rocher du lion, surplombant tous les animaux rassemblés, Rafiki, le vieux sage et mystique, s'approche du roi Mufasa et de la reine Sarabi. Il brise l'enveloppe d'une coloquinte, trempe son doigt dans le liquide et fait un signe spécial sur le front du nouveau-né. Puis il porte le lionçon jusqu'au bord du rocher et le tient à bout de bras. Un hurrah retentit dans la plaine. Les éléphants barrissent, les singes piaillent, les zébras, les rhinocéros et une foule d'autres animaux frappent le sol avec leurs sabots en guise d'applaudissement. Puis, un grand silence tombe sur l'assistance. Tous ensemble, les animaux du royaume de Mufasa s'agenouillent devant Simba, leur prince nouveau-né. Un seul membre de la famille n'assiste pas à la cérémonie. Scar, le frère de Mufasa, a passé toute la matinée à jouer avec une souris. Il est sur le point de la croquer lorsque Zazu, le majordome du roi, apparaît. Effrayé, Scar se retourne et la souris se sauve. « Regarde Zazu, tu m'as fait perdre mon déjeuner, » dit Scar sur un ton de reproche. « Tu perdras bien davantage une fois que le roi en aura fini avec toi. » Mais Scar ne l'écoute pas. Il a toujours faim et Zazu lui paraît très appétissant. Scar bondit, mais avant de pouvoir croquer Zazu, il entend une voix qui lui ordonne « Lâche-le !» Scar relâche l'oiseau. « Tiens, mais c'est mon grand frère, dit-il d'un ton moqueur. Sarabi et moi, nous ne t'avons pas vu à la présentation de Simba, répond Mufasa. Y a-t-il quelque chose qui ne va pas? Ah, c'était aujourd'hui, dit Scar. Je suis désolé, ça m'avait complètement échappé. Sournois comme tu es, tu t'en es tiré cette fois. Tu es tout de même le frère du roi, lui rappelle Zazu. Zazu lui rappelle aussi qu'il aurait dû être le premier à féliciter son frère. Dire que jusqu'à la naissance de cette petite boule de fourrure, c'est moi qui détenais le droit de succession au trône, réplique Scar. Cette boule de fourrure est mon fils, répond Mufasa, et ton futur roi. J'apprendrai à faire la révérence, dit Scar. Puis il leur tourne le dos et s'en va. Les jours passent et Simba devient un ravissant lionceau. Un matin, avant l'aube, Mufasa amène Simba au sommet du rocher de lion. Au moment où le soleil se lève à l'horizon, Mufasa lui dit « Simba, regarde, notre royaume s'étend à tout ce que touche la lumière. Le règne d'un roi, c'est comme le soleil, qui se lève et qui se couche. Un jour, le soleil se couchera sur mon règne et se lèvera sur le tien. Ce sera alors toi le nouveau roi. » Tout cela m'appartiendra. Oh là là, dit Simba en regardant autour de lui. Mais cet endroit à l'ombre là-bas, qu'est-ce que c'est? Mufasa se retourne vers son fils. Ça, c'est au-delà de nos frontières. Tu ne dois jamais y aller. En redescendant du rocher du lion, Mufasa dit « Simba, dans tout ce que tu vois, il y a un équilibre délicat. Quand tu seras roi, tu devras comprendre cet équilibre et respecter tous les animaux.
car nous faisons tous partie du grand cycle de la vie. Le jeune lionceau essaie d'écouter, mais une sauterelle attire son regard et il se met à la poursuivre. Au même moment, Zazu arrive pour présenter au roi le rapport du matin. « Sire, dit-il à Mufasa, les hyènes ont pénétré sur la terre des lions. » Le roi ordonne immédiatement à son majordome de rentrer avec Simba. « Je ne peux pas venir avec toi, papa ?» dit Simba en pleurnichant. « Non, mon fils, répond son père. Puis, il s'éloigne en direction des silhouettes sombres qu'on voit dans le lointain. Zazu s'assure que Simba est en sécurité chez lui. Mais c'est là que le lionceau, tout excité, trouve Scar en train de prendre un banc de soleil sur un rocher. « Hé, oncle Scar !» crie Simba. « Mon papa vient de me montrer toute l'étendue du royaume et un jour, c'est moi qui régnera sur tout ça. » Scar grogne, puis lentement il sourit. « Alors, ton père t'a montré toute l'étendue du royaume ? Est-ce qu'il t'a aussi montré ce qu'il y a au-delà de cette colline qui marque la frontière ?» Non, répond Simba, il m'a simplement dit que je ne dois jamais y aller. Et il a absolument raison, ajoute Scar, c'est bien trop dangereux. Seuls les lions les plus courageux y vont. Un cimetière d'éléphants, ce n'est pas un endroit pour un jeune prince. En quoi d'éléphant, dit Simba. Oh là là, ça y est, j'en ai trop dit, retorque Scar d'un air sournois. Promets-moi de ne jamais aller dans cet endroit horrible et n'oublie pas que c'est un secret entre nous deux. Tandis que Scar s'éloigne, Simba regarde fixement l'horizon. Il n'a aucune idée que Scar vient de le piéger pour se débarrasser du futur roi, une fois pour toutes. Simba sait qu'en se rendant au cimetière des éléphants, il désobéira à son père. Mais oncle Scar ne vient-il pas de dire que seuls les lions les plus courageux s'y aventurent? Papa ne serait-il pas fier d'avoir un lionceau aussi courageux, son Simba? Peu après, Simba s'en va chercher Nala, sa meilleure amie. Il est heureux de trouver Nala avec sa mère, Sarafina, et la reine Sarabi. « Maman, dit-il à Sarabi, je viens d'entendre parler d'un endroit vraiment formidable. Pouvons-nous y aller, Nala et moi? Où se trouve cet endroit, Simba? Lui demande sa mère. Oh, tout près du point d'eau, ment le lionceau. Bon, dit Sarabi, du moment que Zazu t'accompagne. Pas Zazu, songe Simba, il va tout gâcher. Tandis que Zazu leur montre le chemin, Simba dit en chuchotant à Nala, il faut que nous débarrassions de lui. Nous n'allons pas au point d'eau, mais au cimetière des éléphants. Zazu jette un regard en arrière et en les voyant chuchoter, il dit, quel beau couple vous faites tous les deux, vos parents vont être ravis. Un jour, vous allez vous marier, c'est la tradition. Me marier avec elle? Ne dis pas de bêtises, retorque Simba. Je ne peux pas l'épouser, c'est ma meilleure amie. En plus, quand je serai roi, je ferai ce qui me plairait. Zazu secoue la tête d'un air incrédule. Avec ta mentalité, en fait de roi, tu seras un triste ciré. Simba se moque de Zazu. Je brûle d'envie d'être roi, s'écrie le lionceau en courant à droite et à gauche dans la savane. Nala le suit et en passant à travers le troupeau de zèbres, il échappe à Zazu. C'est bien, Zazu a perdu notre trace, dit Simba en riant. Maintenant, nous allons chercher le cimetière des éléphants. Grisé par sa victoire, Simba fait un bond vers Nala, mais d'un réflexe rapide, elle le renverse sur le dos. Ils roulent ensemble jusqu'au bas de la colline où ils s'arrêtent net. À côté d'eux se trouve un gigantesque crâne d'éléphant. « Ça y est, nous l'avons trouvé, dit Simba. « Oh là là, s'exclame Nala, ça me donne la chair de poule. Mais voyons donc, répond Simba. Allons voir ce qu'il y a. Zazu les rattrape avant qu'ils puissent grimper dans le crâne.
Nous avons largement dépassé la frontière de la terre des lions, dit-il. En ce moment même, nous sommes tous en grand danger. Le danger, moi, je m'en moque, répond courageusement le lionceau. Ha ha! Ha ha! Répète le crâne d'éléphant. Puis, des orbites profondes du crâne sortent 3 hyènes, la gueule pleine de bave. Viens voir Banzai, ce qu'il y a ici, dit l'une des hyènes. Je ne sais pas ce qui c'est, Shenzi, répond une autre. Qu'en penses-tu, Ed? Ed, la 3e hyène, se contente de se lécher les babines en riant. Montrant leur croc, d'un sourire sinistre, les hyènes s'approchent des intrus. Elles s'attaquent d'abord à Zazu. Tu as peur de t'attaquer à quelqu'un d'aussi gros que toi, hein? Crie Simba. Les hyènes abandonnent Zazu et courent après les lionceaux. Lorsque Shenzi menace Nala, Simba lui donne un coup de patte en travers du mousseau. Les hyènes courent après les lionceaux qui se trouvent pris au piège à l'intérieur de la cage thoracique d'un éléphant. Puis les hyènes en colère s'avancent vers Simba avec leurs crocs pointus et brillants. D'un coup de patte énergique, frappe soudain Shenzi, l'envoyant elle et les autres sur le tas des ossements. Incapables de résister au puissant roi lion, les hyènes s'enfuient, vaincus et meurtris. Ne vous avisez plus jamais de toucher à mon fils, rugit Mufasa. Zazu, ordonne Mufasa, ramène Nala à la maison. Moi, j'ai à parler à mon fils. Simba, la tête basse, s'approche de son père. Mufasa lui dit, Simba, je suis très déçu de toi. Je voulais seulement être courageux, comme toi, papa. Mufasa esquisse un sourire. Je ne suis courageux que lorsqu'il le faut, Simba. Être courageux, ça ne veut pas dire s'exposer inutilement au danger. Les étoiles commencent à briller dans le ciel du soir. Simba regarde son père et dit, nous serons toujours ensemble, n'est-ce pas? Simba, je veux te dire quelque chose que m'a dit mon père. Regarde les étoiles. Les grands rois du passé nous regardent du haut de ces étoiles. Ils seront toujours là pour te guider. Et moi aussi. Plus tard, le même soir, Scar va voir les hyènes. Tu nous as apporté à manger, Scar, vieux copain? Demande Banzai. Vous ne méritez vraiment rien, répondit Scar en leur jetant un morceau de viande. Je vous ai envoyé ces 2 inoffensifs lionceaux et vous n'avez même pas été capable de vous en débarrasser. Qu'aurions-nous dû faire? Tuer Mufasa? Demande Banzai. Exactement, réplique Scar. Tandis que les hyènes mangent goulûment, Scar songe à un autre plan. Cette fois, Simba n'y échappera pas, et son père non plus. Le lendemain, Scar s'approche de Simba. « Ton père a une surprise pour toi, dit-il. » Scar emmène le lionceau dans une gorge profonde aux parois escarpées. « Est-ce que ce sera une surprise agréable, oncle Scar? » Tu meurs d'envie de la connaître, n'est-ce pas, Simba? Attends ici et tu verras, dit Scar, en laissant Simba toute seule. Près de l'endroit où attend Simba, un troupeau de gnous se prélasse. Non loin du troupeau, 3 hyènes attendent, elle aussi. Elle attend le signal de Scar. Shenzi le voit en première. Le voici, allons-y. Les hyènes courent en direction des gnous. Pressentant un danger, le troupeau est pris de panique et se lance tout droit vers Simba. Non loin de là, Mufasa et Zazu remarquent un nuage de poussière qui s'élève de la gorge. « Mufasa !» crie Scar qui surgit de derrière un rocher. « Vite, c'est la débandade, Simba est là-bas !» Sans se soucier de sa propre sécurité, le roi lion saute dans la gorge et arrache le lionceau à la ruée du troupeau aux sabots mortels. Mufasa saute sur le dessus d'un rocher et y pose Simba. Soudain, Mufasa sent le paroi du rocher s'écrouler sur ses pattes de derrière. Il retombe au milieu du troupeau. Grièvement blessé, il essaye de remonter en grimpant sur une autre paroi rocheuse. Tout là-haut, il voit Scar.
Mon frère, aide-moi, le supplie Mufasa. Scar se penche vers Mufasa et l'attire vers lui. Vive le roi, chuchote-t-il avant de le lâcher. Mufasa perd prise et disparaît au milieu de la masse d'animaux en mouvement. Ignorant ce qu'il a fait, Scar, Simba voit son père tomber. Lorsque les gnous ont disparu, le lionceau se rend en courant au fond de la gorge où il trouve son père. Simba renifle le corps immobile, mais le grand roi lion est mort. Scar apparaît aux côtés de Simba. « Qu'est-ce que tu as fait ?» lui demande-t-il. « Il a essayé de me sauver, répond le lionceau. Sans toi, ton père sera encore en vie, grogne Scar. Sauve-toi, Simba, sauve-toi et ne reviens jamais. » Perplexe et le cœur brisé, Simba se met à courir. Il ne voit pas les hyènes rejoindre Scar et n'entend pas son oncle leur donner leur ordre de le tuer. Au bord d'un plateau, les hyènes rejoignent Simba. Il n'y a qu'une seule voie de salut pour le lionceau. Il saute du plateau et aboutit dans un buisson épineux. Les hyènes n'ont pas le courage de le suivre. Elles se contentent de se tenir au bord du plateau en le huant. « Si jamais tu reviens, nous allons te tuer !» lui crie-t-elle. Certain que Simba a été tué, Scar revient au rocher du lion pour annoncer la nouvelle. « Mufasa est mort en héros », annonce solennellement Scar. Il a sacrifié sa vie pour sauver son fils, mais et là, ils sont morts tous les deux. Sarabi, Nala et les autres lions prennent le deuil. Scar monte lentement sur le trône de Mufasa. « C'est le cœur lourd que je deviens votre nouveau roi. » Rafiki, se tenant à l'écart, secoue la tête d'un air incrédule. Blessé et épuisé après avoir fui les hyènes, Simba avance péniblement dans le chaud désert africain. Au-dessus de lui, sous le soleil ardent de midi, les vautours décrivent des cercles. Incapable d'aller plus loin, Simba tombe et s'évanouit. Lorsque Simba rouvre les yeux, le soleil brûlant et les vautours ont disparu, mais une suricate et une phacochère se tiennent devant lui. « Ça va, petit ?» dit le suricate. « Tu as failli mourir, ajoute le phacochère. Nous t'avons sauvé. »« Merci pour votre aide, répond Simba. Il se met debout sur ses pattes flageolantes et commence à s'éloigner. Le suricate appelle le lionceau pour lui demander « D'où viens-tu » ?« Peu importe, dit calmement Simba. J'ai fait quelque chose d'horrible, mais je préfère ne pas en parler. »« Alors, tu es un proscrit ?» s'écrie le suricate. « Nous aussi. Moi, je m'appelle Timon et voici Pumba. Écoute mon conseil, petite. Oublie le passé. Pas de passé, pas d'avenir. Pas de souci. Hakuna Matata. » Ne sachant où aller, Simba suit Timon et Pumba jusqu'à leur entrée dans le jungle. Simon offre à Simba quelques insectes à manger en répétant « On mène ici la belle vie. Aucune règle à suivre, pas de responsabilité et le mieux de tout, pas de soucis. » Le temps passe. En compagnie de ses nouveaux amis, Simba grandit et devient un jeune lion. Un soir, tandis qu'il contemple tous les trois les étoiles, Simba dit « Quelqu'un m'a dit un jour que les grands rois du passé sont là-haut et qu'ils nous regardent. » Pumba et Timon éclatent de rire. « Qui a bien pu te raconter une bêtise comme celle-là » dit Timon. Simba, songeant à son père, garde le silence. Le lendemain, en se promenant dans la jungle, Simba entend ses amis appeler au secours. Simba accourt vers l'endroit d'où vient leur voix. Pumba est pris sous le tronc d'un arbre abattu et Timon essaie de le défendre contre une jeune lionne affamée. Tandis que la lionne fait un bond, Simba s'élance et l'écarte brusquement. Il s'ensuit alors une lutte entre les deux lions.
Puis la lionne cloue Simba au sol et le regarde. Simba, dit-elle d'un ton hésitant. Nala, répond-il. Pendant qu'ils s'embrassent, Timon s'écrie. Qu'est-ce qui se passe ici? Simba rit et présente Nala à ses amis. Elle sourit poliment, mais sans pouvoir s'empêcher de regarder Simba. Enfin, elle dit. Tout le monde te croit mort. C'est vrai, réplique Simba. Oui, Scar nous a raconté l'histoire de la débandade des gnous. Qu'est-ce qu'il vous a dit d'autre? Demande Simba prudent. Peu importe, s'exclame Nala. Tu as envie, c'est donc toi le roi. Le roi? S'écrient Timon et Pumba tout surpris. Simba et Nala prennent congé et partent tous deux en se promenant dans la jungle. Scar a permis aux hyènes de prendre possession de la terre des lions, explique Nala. Tout est dévasté, il n'y a plus de nourriture, plus d'eau. Simba, si tu ne fais pas quelque chose bientôt, tout le monde va mourir de faim. Je ne peux pas retourner là-bas, dit Simba. Nala ne comprend pas pourquoi Simba refuse de prendre ses responsabilités et de venir au secours de la terre des lions. Qu'est-ce qu'il t'est arrivé? Demande-t-elle. Simba, tu n'es plus le même qu'autrefois. Tu as raison, dit-il. Tu es content maintenant? Avant de rebrousser chemin, Simba furieux ajoute. Écoute, tu t'imagines que tu n'as qu'à paraître pour avoir le droit de me dire comment organiser ma vie, n'est-ce pas? Tu ne sais même pas ce que j'ai traversé comme épreuve. Nala l'appelle, mais Simba fait la sourde oreille. Cette nuit-là, tandis que les autres dorment, Simba assis sur un rocher contemple le ciel parsemé d'étoiles. Je me moque de tout ce qu'on peut en dire, dit-il à voix haute. Je ne veux pas retourner là-bas. Qu'est-ce que cela prouverait d'ailleurs? On ne peut pas changer le passé. Alors Simba entend un bruit étrange. Quelque part dans la jungle, quelqu'un chante d'une voix monotone. Subitement, la silhouette d'un vieux babouin apparaît. « Qui es-tu » demande Simba plutôt agacé. La question, c'est plutôt celle-ci. « Qui êtes-vous » dit le babouin. Simba réfléchit un moment, puis soupire. Le vieux babouin lui dit « Je connais votre père. » « Mon père est mort, répond Simba. « Non, rétorque le babouin, il est en vie. Je vous le montrerai. Vous n'avez qu'à suivre le vieux Rafiki, il connaît le chemin. » Le vieux babouin amène Simba jusqu'à la rivière d'un étang aux yeux clairs et calmes. « Dites-moi ce que vous voyez dans l'eau, lui demande Rafiki. Dans l'eau de l'étang, Simba ne voit que le reflet de sa propre image. « Regardez encore, insiste le babouin. Sous l'effet de la brise, la surface de l'eau se ride légèrement. Lorsque l'eau est redevenue calme, Simba aperçoit le visage de son père. « Vous voyez, dit Rafiki, il vit en vous. » Simba entend une voix prononcer son nom. Il lève les yeux et voit l'image de son père dans les étoiles. « Regarde en toi, Simba, lui dit l'image de son père. Tu es plus que tu es devenu. Tu dois assumer ta place dans le cycle de la vie. Rappelle-toi qui tu es. Tu es mon fils et le seul vrai roi. Ne l'oublie pas. » La vision s'évanouit et Simba reste seul à réfléchir. Le lendemain matin, Nala, Timon et Pumba cherchent Simba partout. Enfin, Rafiki les rejoint. « Vous ne trouverez pas Simba ici, dit le babouin. Le roi est retourné là-bas. »« Que veux-tu dire » demande Timon. « Il est retourné là-bas pour mettre son oncle au défi, » s'exclame Nala. Simba se hâte pour arriver au rocher du lion. En traversant son pays natal, il ne voit partout que ruines et désolation. Pendant un moment, Simba hésite. Puis, il sent un vent frais et voit un gros nuage apparaître à l'horizon. Son espérance renouvelée, il continue sa marche. Bientôt, Nala le rejoint, de même que Pumba et Timon. Lorsqu'il approche du rocher du lion, il s'aperçoit des hyènes. Pumba et Timon restent derrière pour attirer sur eux l'attention de la troupe. Nala va chercher les lions, tandis que Simba poursuit son chemin toute seule à la recherche de sa mère. Pendant ce temps, au rocher du lion, Scar règne de façon absolument effrontée.
Où sont vos chasseurs? Crie-t-il à Sarabi. Il n'y a rien à manger, répond-elle. Les troupeaux sont partis ailleurs. Nous n'avons plus le choix. Nous devons quitter le rocher du lion. Nous ne bougerons pas d'ici, gronde-t-il. Alors, vous nous condamnez à mourir, retorque Sarabi. Tant pis, je suis le roi, et c'est moi qui commande ici. Si seulement vous étiez un roi comme Mufasa, souffle Sarabi. Enragée, Scar la frappe et elle tombe sur le sol. Un rougissement terrible se fait entendre parmi les rochers. Scar se retourne et voit un gros lion devant lui. « Mufasa » dit-il en haletant. « Non, ce n'est pas possible, tu es mort !» Faible et délirant, Scar recule devant le fantôme. « Qu'est-ce que tu veux » crie-t-il. « Pourquoi es-tu ici? Va-t'en, laisse-moi tranquille. » Bien des années se sont écoulées, mais Sarabi reconnaît son fils. « Simba » dit-elle calmement, « tu es en vie. » Simba, s'exclame Scar, puis il jette un regard de reproche sur les hyènes qui n'ont pas tué le fils de Mufasa. « Ce royaume m'appartient, s'exclame Simba. Allons, cède-moi le trône, Scar. Je le ferai volontiers, ricane Scar, mais il y a un tout petit problème. Il fait un geste vers les hyènes qui ne tardent pas d'entourer Simba. Assez, finit par s'écrier Scar. Les hyènes s'écartent, ce qui permet à Scar de s'approcher de Simba. Celui-ci doit se cramponner pour ne pas tomber du haut rocher. J'ai déjà vu cette scène quelque part, dit Scar. Mais où? Ah oui, je me rappelle. Tu as le même regard que ton père avant que je ne le tue. Rassemblant toutes ses forces, Simba bondit sur son oncle. Pendant la lutte, Scar ordonne aux hyènes de l'aider. Quelques instants plus tard, Nala et les lions arrivent, de même que Timon et Pumba. Furieux, ils attaquent les hyènes pour essayer de les chasser. Pendant l'affrontement, la foudre frappe l'herbe sèche de la savane. Un vent violent se lève et d'énormes flammes avancent vers le rocher du lion. Au cours de sa lutte, Simba a été séparé de son oncle. Alors Simba voit Scar qui grimpe vers le sommet du rocher du lion. Simba escalade la paroi rocheuse, malgré le feu et la fumée. Cette fois, c'est lui qui tient Scar prisonnière au bord du rocher. « Simba, tu ne comprends pas, supplie Scar. Ce n'est pas moi qui a tué ton père, c'était les hyènes. Ce sont elles nos ennemis. Maintenant que tu es de retour, à nous deux, nous pouvons les vaincre. Sauve-toi, Scar, lui ordonne Simba, répétant le conseil que son oncle lui avait donné jadis. Sauve-toi et ne reviens jamais. Scar commence à perdre prise, mais il se retourne et bondit sur Simba. D'un coup de patte rapide, Simba jette Scar par-dessus le rocher. Les hurlements des hyènes affamées montent de la gorge, révélant ainsi le sort affreux qui attend Scar. Tandis que la pluie commence à tomber, Simba grimpe jusqu'au sommet du rocher du lion. Puis les nuages s'écartent, révélant un ciel constellé d'étoiles. Simba rougit d'un air triomphant et tous ceux qui l'entendent sont remplis de joie. Bientôt, sous le règne d'un roi sage et courageux, le pays des lions connaît à nouveau la prospérité. Les troupeaux reviennent paître et il y a à nouveau de la nourriture en abondance. Bientôt les animaux se rassemblent une fois de plus pour fêter la naissance de la fille du roi. Simba et Nala regardent fièrement Rafiki qui tient leur nouveau-né à bout de bras au sommet du rocher du lion. Tandis que le soleil levant inonde la savane africaine, Simba songe à quelque chose que son père lui avait dit. Le règne d'un roi, c'est comme le soleil, qui se lève et qui se couche. Un jour, le soleil se couchera sur mon règne et se lèvera sur le tien. Ce sera toi le nouveau roi. Un jour, Simba répétera ces mêmes paroles à son enfant, continuant ainsi le cycle de la vie.
Merci de m'avoir écouté et je vous attends ici sur mon canal YouTube pour d'autres histoires. Merci.